Najbolje da se ovako dogovori. Uvodite satelitski snimak od ozgo. Gledaj, ovdje ćemo mi. Ukadine opasno, ovdje ukadine. He did the stare and drive on you, didn't he? He got that from me. Diferencijal. Where'd you get an Evo from? It's a long story. I got you, man. Nešto vam lupka kad se dolazi u motoru. Both of them are wide up like I've never seen before. O, što vam dam, pa iz motora diferencijal je to. U javo ne vozi.